ndabaramukije bakundwa inshuti zanje bene data muri ngaha kuri jewe n'amahirwe kubana namwe bundi bushasha muri iki gikorane kigira kabiri kugira ngo tubone ikigwa cyacu cyo muri uyu mwanya, ibanga ryo gushyitswa k'urutonde rw'izuka, urutonde rwitezwe n'abazohindurwa. Munyihanganire no kuvuga ko tuza kuba turi ko turabona urutonde rw'izuka hamwe no guhindurwa, urutonde rushyitswa kugira ngo hanyuma tuzamugwe tujyanwe mu mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama. Uru ni urutonde rwo kuza k'ubwami bw'Imana. Ngira nsome mu Bikorinto ba mbere ikigabane cya 15. Reka turabe guhera ku murongo wa 45 kabandanya kugeza nko ku murongo wa 54. Haravuga hati, kandi uko niko handitswe ngo umuntu wa mbere Adamu yabaye uwufise ubugingo, Adamu wo hanyuma yabaye impwemu itanga ubugingo. Adamu wo hanyuma ni umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Ariko icy'impwemu si cyo kibanza, yamara icy'inyama nicyo kibanza, kigaherukirwa n'icy'impwemu. Umuntu wa mbere yandurutse mu ivu n'uw'umukungugu, umuntu wa kabiri ari we mwami yandurutse mu ijuru. Nk'uko uw'umukungugu ari niko n'ab'umukungugu bandi bari, kandi nk'uko uw'ijuru ari niko n'ab'ijuru bandi nabo bari. Kandi nk'uko twambaye ishusho y'uw'umukungugu niko tuzokwambara n'ishusho y'uw'ijuru. Ariko bene data, icyo mvuga ni iki? Yuko ab'inyama n'amaraso badashobora kuraga ubwami bw'Imana, kandi ibibora bitaragwa ibitabora. Ndababarira akabanga, ntituzosinzira twese. Ni ukuvuga ngo si twese tuzotegerezwa kubanza gupfa ku bijyanye n'imibiri yacu, ariko twese tuzohindurwa mu kanya gato, mu kanya nk'ako gukubita ingohe, aho inzamba y'iherezo izovugira. Kuko inzamba izovuga, abapfuye bakazugwa batagishobora kubora, natwe tuzohindurwa. Kuko uyu mubiri ubora ukwiye kuzokwambara ukutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiye kuzokwambara ukudapfa. Ariko uyu ubora niwamara kwambara ukutabora, n'uyu upfa niwamara kwambara ukudapfa, niho hazoshika rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe n'intsinzi. Ibanga ryo gushyitswa k'urutonde rw'izuka, urutonde rwitezwe n'abazohindurwa. Ni ukuvuga ko abazohindurwa ku munsi w'iherezo bari kuzoba biteze ugushyitswa k'uru rutonde rw'Imana, ugushyitswa k'urutonde rw'izuka, kugira ngo gutyo duhindurwe kuri uyu munsi w'iherezo. Mu nyuma tumaze kubona abapfiriye muri Kristo bazutse, murashobora gufata ibyicaro byanyu. Iri banga ry'uru rutonde rw'Imana byongeye kandi umwami Yesu Kristo yararyerekaniye muri Matayo mutagatifu ikigabane cya 17 ku musozi wo guhindurirwako. Mu kigabane cya 16 turabona ko Kristo yari yavuze ku bijyanye no kuza k'umwana w'umuntu.
mu kigabane cya 16 Matayo umurongo wa 27 haravuga hati kuko umwana w'umuntu azohava azafise ubwiza bwa se azananye n'abamarayika biwe niho azoca yishyura umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Ndababwira ukuri, muri aba bahagaze hano harimo bamwe batazobona urupfu gushitsa aho bazobonera umwana w'umuntu aje mu bwami bwiwe. Aha hari isezerano ryo kuza k'umwana w'umuntu azananye n'abamarayika biwe. Umwana w'umuntu aje ari n'ubwiza bwa se kugira ngo yishyure umuntu wese ibikwiranye n'ibikorwa byiwe. Kandi aha yarabwiye abigishwa biwe ati hariho bamwe mu bari ngaha batazobona urupfu, ni ukuvuga batazopfa, batazorinda guhonja ku rupfu kugeza babonye umwana w'umuntu aje mu bwami bwiwe. Kandi abantu benshi birashoboka ko batiye bibaza yuko mu bari bari ngaho ko bamwe muri bo bari kuzobaho bakabaho kugeza ku kuza kwa kabiri kwa Kristo. Ibyo nibyo bibajije no kuri Yohana umwigishwa n'ikindi gihe, igihe Kristo yariko aravugana na Petero, igihe Yesu yarabwiye Petero ati nkwirikira, wewe nkwirikira. Ibyo byabaye igihe Yesu yari yazutse. Petero rero yaramukwirikiye hama abona Yohana umwigishwa atabaza Yesu ati mbega uwe gute, uwe n'ibiki? Yesu nawe aramubwira ati none upfa iki nimba ngomba kwagumaho kugeza aho nzozira? Rero nimurabe ingene ibi byose biba, birashoboka ko kwari kugira ngo bishushanye iri banga Kristo yariko arahishura mu buryo buciye mu buryo bw'imigani ngaho, mu buryo bw'ibigereranyo. Birashoboka ko Yesu yategerezwa kuja mu kibanza kanaka, reka tuvuge mu uwo mwanya yashaka kuva ngaho akaja mu kindi kibanza kanaka, naho kandi byongeye ariko aranavuga no kubijanye no kugenda kwiwe. Ariko murabona yategerezwa kubishushanya. Kandi dufate ko Yesu yagira ave mu kibanza aje mu kindi, arabwira Petero ati we nkwirikira. Yohana rero nawe aguma yinomeye ngaho. Petero acabwira Yesu ati mbega uwe n'ibiki, uwe gute? Birashoboka ko mw'uwo mwanya Yohana mw'uwo mwanya Yesu nta na kimwe yari yabwiye Yohana, nta na kimwe yari yamubwiye yokora, ariko Petero we yari yamubwiye ati wewe nkwirikira. Reka turabe ko twoshobora kubona icyo gisomwa kugira ngo tukibonemwo byinshi bishoboka. Gutyo rero tubone ishusho n'urugero, ikigereranyo reka turabe ngibi ngaha muri Yohana mutagatifu mu kigabane cya 21 umurongo wa 20 ukabandanya. Yohana rero naho yari yabonye ko uwo Yesu yahamagaye ngo amukwirikire ari Petero, Yohana nawe yabagiye inyuma yajyanye nabo. Aho rero ni nk'igihe haba hari abantu kanaka wowe ugahamagara umwe ukamubwira uti tujyane, we nkwirikira. Hagaca haza n'uwundi nawe akaza, uwo we utahamagaye akajyana namwe. Uwo wundi agaca abaza ati mbega uwe n'ibiki, uyu nawe agomba iki inyuma yacu? We kutamuhamagaye ariko akora iki inyuma yacu? Mbega gute kuri uyu nawe azananye natwe? Reka rero turabe ngaha ibyabaye. Mwibuke ko ibi bintu byose biba mu buryo busanzwe bwo mu buzima bwa misi yose bw'abantu, uko abantu basanzwe mu buzima bw'ingene abantu babaho mu buzima bwabo bwa misi yose. Reka turabe igisomwa cyose ngaha, reka turabe aho twotangurira.
ibi byabaye Yesu amaze kubaza ikibazo Petero. Reka dutangurira aha ku murongo. Aha hari ku nshuro igira gatatu igihe Yesu yari abiyeretse, kandi we yabiyeretse inshuro 8. Rero mu kigabane cya 21 umurongo wa 15 haravuga hati, nuko barangije kurya, Yesu abaza Simoni Petero ati, Simoni mwene Yohana, mbega urankunda kurusha aba? Nawe atego mugenzi, we urazi ko nkunogera. Aramubwira, atahura imyagazi y'intama zanje. Yongera kumubaza ubugira kabiri ati, Simoni mwene Yohana, mbega urankunda? Nawe ategomeye mugenzi, wewe urazi ko nkunogera, ko ngukunda. Aramubwira ati, ragira intama zanje. Rero ngaha murabona Yesu yariko arabaza Petero. Mwibuke ko iki gisomwa ibyo Yesu yariko aramubaza ngaha, yariko arabimubaza mu majambo canke mu rurimi bo bavuga hariya. Aha rero Yesu yariko aramubaza, abaza Petero ati, Simoni Petero, urankunda? Cyangwa ati, Simoni mwene Yohana, urankunda? Ariko aha yariko arakoresha ijambo, mbega urankunda, urukundo agape. Ubwo rero n'urukundo rw'Imana. Petero nawe akamwishura, ategomeye mugenzi, ndagukunda urukundo filosi, kandi urukundo filosi rwo ni urukundo rwa kimuntu. Hama ku nshuro igira gatatu amubaza ubugira gatatu ati, Simoni mwene Yohana, mbega uranogera? Petero arababara kuko yamubajije ubugira gatatu ngo mbega uranogera. Aramwishura ati, mugenzi, we urazi byose, urazi ko nkunogera. Ariko yariko aramubaza adakoresheje ijambo, ariko yamwishuye adakoresheje rya jambo ati, mwami mugenzi, we urazi ko ngukunda urukundo filosi, ahubwo yamubwira ati, ndagukunda urukundo agape. Ati, mugenzi, we urazi ko ngukunda urukundo rw'Imana. No kuvuga ati, ndagukunda urukundo rw'Imana rwa kimana. Aho rero Yesu ntiyongeye gusubira kumubaza, ahubwo icyo yaciye amubwira, aramwishyura ati, mugenzi, we urazi byose, urazi ko nkunogera. Yesu aramubwira, atahura intama zanje. Umwungere kugira ngo aragire intama ntiyoshobora gukunda Kristo urukundo filosi ngo amukunde urukundo rwa kimuntu, ahubwo umwungere ategerezwa gukunda urukundo agape, akarukunda Kristo, no kuvuga akamukunda urukundo rw'Imana kugira ngo uwo mwungere aheze aragira intama z'umwami. Icyo nicyo gituma rero Petero ataramwishyura ati, mugenzi, ndagukunda. No kuvuga ati, ndagukunda urukundo agape. Ati, ndagukunda ariko urukundo rwa kimana. Yesu yari kubandanya amubaza. Ariko igihe yari amubwiye ko amukunda urukundo agape, no kuvuga ko amukunda urukundo rw'Imana, aho Yesu ntiyongeye kumubaza, ahubwo yaciye amubarira ati, ahura intama zanje. Hanyuma ibi bintu byarakomeje. Aravuga ati, nukuri ndakubwire, ariko abwira Petero ati, ukiri umusore warikenyeza ukaja aho ugomba, ariko aho uzosazira uzoramvura amaboko, uwundi agukenyeze akujane aho utagomba.
icyatumye avuga atyo kwari ukwerekana urupfu azopfa ashimagirisha Imana. Nimurabe ingene Yesu yari karavugishwa avuga ku rupfu rwa Petero mwaya majambo aciye bugufi cyane. Igihe yamubwira ati uzoramvura amaboko uwundi agukenyeza kujane aho utagomba. Icyatumye avuga atyo kwari ukwerekana urupfu azopfa ashimagirisha Imana. Amaze kuvuga atyo arongera aramubarira ati nkurikira. Petero arakebuka, ni ukuvuga araba inyuma. Petero arakebuka abona wa mwigishwa Yesu yakunda abakurikiye. Si Yohana wenyine yakunda Yesu, ariko na Yesu nawe yaramukunda. Niwe yari akiri muto cyane, yari umuhererezi wo mu bigishwa. Haravuga hati umwe yari yegamiye mu gikiriza cya Yesu, hamwe basangira, akamubaza ati mugenzi, ninde azokugura? Nuko Petero amubonye abaza Yesu ati mugenzi, uyu we bizoba bite? Yesu aramwishyura ati namba ngomba ko azogumaho kugeza aho nzozira, upfa iki? Bigutwaye iki? Wewe nkurikira gusa. Nicyo cyatumye iri jambo rikwira muri bene data ngo uwo mwigishwa ntazopfa. Ariko Yesu ntiyamubwiye ko atazopfa, ariko yavuze ati namba ngomba ko agumaho kugeza aho nzozira, upfa iki? Bigutwaye iki? Rero nimurabe ingene vyongeye ibintu bimwe bimwe bibwirwa abantu bamwe bamwe bashobora kubitahura, kubisobanura bakabitahura n'aba abantu bamwe bamwe. Bibajije ko Yohana umwigishwa atari kuzopfa. Rero nimurabe uyu yabaye umwe wo mu bigishwa yari ari ku musozi wo guhindurirwako, ariko arabona ukuza kwa kabiri kwa Kristo. Ari kumwe na Mose na Eliya aje ngaho ku musozi wo guhindurirwako. Mwiyerekwa harabonetse ukuza kwa Kristo azaranye n'abamarayika biwe. Abo ngaho bari Mose na Eliya. Harabonetse ukuza k'umwana w'umuntu aje mu bwami bwiwe. Harabonetse ukuza k'ubwami bw'Imana mu bubasha. Ariko iryo ryose ryabaye iyerekwa. Ibyo ryabaye iyerekwa. Iryo yerekwa ku munsi w'iherezo rizoshitswa. Kandi ubwo n'urutonde rwo kuza k'ubwami, ukwimikwa k'ubwami. Kandi ngaha ibyo byaramaze kwerekanirwa mw'aya mashusho n'ingero mw'ibi bigereranyo. Kandi dushingiye kuri uru rutonde rwerekaniwe ku musozi wo guhindurirwako, uko niko Imana itegerezwa gushitsa umugambi wayo wose kugira ngo habe izuka ry'abapfiriye muri Kristo, kugira ngo habe no guhindurwa kuri twebwe bariho turi bazima. Mbega none ibi byose bisigura iki? Bisigura ko ku munsi w'iherezo canke mu kimpumbi c'indwi, bisigura ko ariho uru rutonde rw'Imana rwerekanywe na Kristo ku musozi wo guhindurirwako, kandi uru rutonde rwaragenywe n'Imana uhereye isi itararemwa. Bisigura ko uru rutonde rutegerezwa kuba ruriko rurashitswa mu mwuzuro kugira ngo habe izuka ry'abapfiriye muri Kristo, habe no guhindurwa kwa twebwe bariho turi bazima. Kandi nimwitegereze ingene Kristo yavuze ko bizoba ku munsi w'iherezo, no kuvuga mu kimpumbi c'indwi. Aho niho izuka ry'abapfiriye muri Kristo rizobera. Muri Yohana ikigabane cya 6:39 kugeza ku 40 aravuga ati, kandi icyo wantumye agomba ngiki, agomba yuko mu byo yampaye byose hatagira na kimwe kinzimirana, ariko ngo nze nkizure ku munsi w'iherezo, kuko ikari cyo data agomba yuko ubona umwana wese akamwizera agira ubugingo budashira, nanje nkazomuzura ku munsi w'iherezo.
nimurabe muri iyi mirongo ibiri turahafise isezerano rya Kristo aho agira ati nanje nzobazura ku munsi w'iherezo. Ibyo biba ku bizera Kristo bakiriye Kristo nk'umukiza wabo kandi bogeje ibyaha byabo mu maraso ya Yesu Kristo, bakaba barakiriye mpwemu wiwe yera, kandi mu yandi majambo bakaba baravutse ubugira kabiri. Abo baravukiye mu bwami bw'Imana mu ishengero ry'umwami Yesu Kristo. Vyongeye n'igihe Yesu yajya kuzura Lazaro, bivugwa ko Marita yakiriye Yesu igihe yari ashitse ngaho. Mu kigabane cya 11 umurongo wa 21 muri Yohana haravuga hati, umurongo wa 20, nuko Marita yumvise ko Yesu aje, aragenda aramusanganira, ariko Mariya asigara yicaye mu nzu. Marita abwira Yesu ati, mugenzi, iyo uba wari hano musaza wanje ntaba yahwereye, kandi n'ubu ndazi yuko ibyo wosaba Imana byose Imana yobiguha. Yesu aramubwira ati, musaza we azozuka. Marita aramwishyura ati, ndazi ko azozuka mu izuka ryo ku munsi w'iherezo. Marita ni ryari yari yiteze ko hazoba izuka ry'abapfiriye muri Kristo ku munsi w'iherezo. Nimurabe mbere no mu gihe Yesu Kristo yari ari mu bukozi bwiwe bwo ku isi, muri kiriya gihe harabayeho abantu bari bazi ko izuka ryari kuzobera ku munsi w'iherezo, aricyo kimpumbi c'indwi canke umunsi w'umwami. Ariko Kristo aho yashaka kugereranya canke gushushanya, kwerekana izuka ry'abapfiriye muri Kristo, izuka ribera ku munsi w'iherezo. Iryo zuka yashaka kurishushanyiriza ngaho azuye Lazaro, ariwe yari amaze iminsi 4 apfuye. Rero umubiri wiwe ufadika wari wamaze kubora. Kandi nimurabe ibintu byose byabaye. Marita aramwishyura ati, ndazi ko azozuka mu izuka ryo ku munsi w'iherezo. Yesu aramubwira ati, ni jewe kuzuka n'ubugingo, unyizera niyo yoba yarapfuye azobaho, kandi uriho wese anyizera naho azokwigera apfa gushitsa ibihe bidashira. Urizeye ivyo? Rero murabona, uwubaho akizera Yesu Kristo ntazokwigera apfa ibihe bidashira, naho umubiri we ufadika wopfa, kuko uwo muntu azozuka ari mu mubiri uhoraho, kandi ibyo bizoba ku munsi w'iherezo. Marita nawe ategomeye, mugenzi, nizeye kuri Kristo, umwana w'Imana, umwe wo kuza mu isi. Rero nimuraba guhishurirwa Marita yari afise. We yari azi ko Yesu yari umwana w'Imana, ko yari Kristo Mesiya, umusigwa wari yaje mu isi. Kandi Marita yari yamwakiriye nka Mesiya, nka Kristo, nk'umwami wa Isirayeli, na Mariya nawe nyene, na Lazaro nawe nyene. Ariko mwibuke ikintu kimwe, aha hari ibintu bibiri ngirakamaro cyane. Yesu yagomba gushushanyiriza mu izuka rya Lazaro, yagomba kuhashushanyiriza izuka ry'abapfiriye muri Kristo, izuka ribera ku munsi w'iherezo. Kandi icyo nicyo gituma ku munsi ugira 4 Lazaro amaze gupfa, niho Yesu yaciye ashika ngaho. Kandi murabona ko mu ntambuko igira 4 niho kandi Yesu aboneka. Ni mu gihe cy'umuteramyi kigira 4, gihwana n'igihe cy'ubuye rikomeza imfuruka, aho ikiringo gishasha cy'ubwami gitangurira. N'igihe cy'umuteramyi kigira 4, nicyo gihe cy'umuteramyi kiba mu gatondo. Ibindi bihe by'umuteramyi byo biba mu ijoro, bihwana n'ijoro. Nuko rero ibihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga, ibyo bihwana n'ibihe by'umuteramyi byo mu ijoro. Ibyo bihendwe rero byari mu ntambuko y'igihe cy'ijoro kuri uyu mubumbe w'isi.
ariko intambuko y'igihe cy'ubuye rikomeza imfuruka yo ihwana n'igihe cy'umuteramyi wa kane, kandi igihe cy'umuteramyi wa kane gihwana n'amasaha yo kuva isaha 12 zo mu gatondo gushika isaha 3 zo mu gitondo. Rero murabona ko igihe cy'umuteramyi wa kane igishushanirijwe mu munsi ugira kane uwo Kristo yazuriye ko Lazaro, kandi byongeye turabona ko no kugarurwa kw'ishengero ry'umwami Yesu Kristo, murabona ingene uko kugarurwa kwagiye kuraza uvuye kuri Luteri, aho hari ku munsi wa mbere, umunsi wa mbere w'uko kugarurwa kw'ishengero. Ishengero rica rijya kuri Wesley ku munsi ugira kabiri wo mw'iyo nzira. Ahanyuma hagaca haba igihe cy'indwi, igihe cya Laodikiya, aho Revera William Marion Branham yabaye intumwa ya Kristo. Iyo yari intambuko igira gatatu, umunsi ugira gatatu. Hanyuma naho aca ajya mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka, ari wo munsi ugira kane, aho izuka ry'abapfiriye muri Kristo rizobera, hamwe no guhindurwa kwa twebwe abakiriho turi bazima. Rero mu ishengero ry'umwami Yesu Kristo hazotegerezwa kuba hariko harashikirizwa ivyabonekeye ku musozi wo guhindurirwako, kuko hariya turabona ko Kristo yarazwe mu mwuzuro arahindurwa, kandi mu gushitswa kw'iryo yerekwa abana bose b'abahungu n'abakobwa b'Imana bazoragwa mu mwuzuro. Ni ukuvuga kugira ngo habe ukuragwa kw'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana, hakenerwa ko haba hariko harashitswa iyerekwa ryabonekeye ku musozi wo guhindurirwako, kandi ukuragwa mu mwuzuro kw'imibiri yacu, ariko guhindurwa kw'imibiri yacu, ivyo murabona intambuko y'Imana bitegerezwa kuberamwo. Ubwa mbere bitegerezwa kubera ku munsi w'iherezo, iyo ni nimero ya mbere, ico ni kimpombi c'indwi. Hanyuma mu gihe cy'umuteramyi kigira kane, iyo ni intambuko aho igihe cy'ubuye rikomeza imfuruka kibera gishikirizwa. Nimero ya gatatu naho bishikirizwa mu kibanza aho igihe cy'ubuye rikomeza imfuruka kizoba kiriko kirashikirizwa ku munsi w'iherezo. Ico kibanza ni Amerika Latine na Karayibe. Nimero ya kane naho ubutumwa bw'inkuru nziza y'ubwami butegerezwa kuba buri mu ishengero ry'umwami Yesu Kristo, buriko buravugwa, buriko burumvirizwa n'ishengero ry'umwami Yesu Kristo. Ivyo ku ishengero ni ukuba ririko rirumva ijwi rirenga ry'inzamba cyangwa ijwi rya Kristo ku munsi w'iherezo, nk'uko Yohana umwigishwa nawe yaryumvise mu vyahishuriwe Yohana ikigabane ca mbere umurongo w'10 kugeza ku wa 11, ari wavuga ati ku munsi w'Imana nari muri mpwemu numva inyuma yanje ijwi rirenga nk'iry'inzamba rivuga riti ndi Alfa na Omega, uwa mbere n'uw'iherezo. Mbega Alfa na Omega ninde? Uwa mbere n'uw'iherezo ninde? N'umukundwa wacu mwami Yesu Kristo. Rero murabona umunsi wari wo Yohana umwigishwa yumviye ko ijwi rya Kristo hari ku munsi w'Imana. We yarajyanywe muri mpwemu ku munsi w'Imana yumva ijwi rya Kristo, kandi yarabonye ibintu byabereye kuri uyo munsi. Rero murabona ibyo byose byarashyizwe mu mashusho n'ingero mu bigereranyo biri mu byahishuwe. Ibyo birimwo uguhishurwa kw'ibintu bizoba biriko birabera ku munsi w'iherezo. Nico gituma rero Yohana umwigishwa yashoboye kubona ibiti vy'imyelayo bibiri vyo mu vyahishuriwe Yohana ikigabane ca 11. Kubera iki? Kuko we yarajyanwe muri mpwemu, ajyanwa ku munsi w'Imana, kandi yarashoboye no kubona no kuza kwa marayika w'inkomezi, kandi yarashoboye kubona umumarayika w'umwami Yesu Kristo ariko aramenyekanisha ibi bintu byose bigira bibe vuba. Rero turabona ingene yabonye kandi no kuza k'ubwami bw'Imana, kandi we yarabonye kuza k'umwana w'umuntu ari n'ububasha n'ubwiza aje mu bwami bwiwe. Ibi bintu byose umwigishwa Yohana mutagatifu yarabibonye mu guhishurirwa kuri mu vyahishuwe. Uko guhishurirwa mu nyuma yarakwanditse nk'uko yari yabitegetswe. Rero reka turabe ingene banga
ryo gushyitswa turaba ingene ibanga ryo gushyitswa k'urutonde rw'izuka, urutonde rwitezwe n'abazohindurwa. nimuraba ingene ku munsi w'iherezo urwo rutonde mu ishengero ry'umwami Yesu Kristo rutegerezwa kuba ruriko rurashyitswa, kugira ngo ishengero ribe ririko rirabona kuza k'umwana w'umuntu mu ishengero ryiwe azananye n'abamarayika biwe, kandi ishengero ribe ririko abatoranijwe b'Imana babe bariko barumviriza ijwi rirenga ry'inzamba, aribwo butumwa bw'inkuru nziza y'ubwami. iryo jwi ririko rirahishura ibi bintu byose bitegerezwa kuba vuba, gutyo rero ririko rirahamagara ryegeranya abatoranijwe b'Imana bose, ribegeranyiriza mu mubiri w'ibanga wa Kristo mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka n'ikiringo kinini cy'ubwami. rero iri ni banga ritamenyeshejwe ishengero ry'umwami Yesu Kristo mu bihe byarenganye, kuko iri banga ryari guhishurirwa ishengero ry'umwami Yesu Kristo mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka n'ikiringo kinini cy'ubwami, mu gihe cyo kuza k'umwana w'umuntu azananye n'abamarayika biwe, kugira ngo mu ishengero ry'umwami Yesu Kristo habe hari ugushyitswa kw'ibanga. ibanga ritegerezwa gushyitswa rikagaragara kugira ngo habe izuka ry'abapfiriye muri Kristo, kugira ngo habe no guhindurwa kwa twebwe abakiriho turi bazima. ni urutonde rw'Imana rushyitswa rugashyikirizwa hagati mu ishengero ry'umwami Yesu Kristo. ubwo ni urutonde rwo kuza k'umwana w'umuntu ajya mu bwami bwiwe azananye n'abamarayika biwe mu ishengero ryiwe ryo mu mahanga. mbega none iri banga ririmwo ibiki? rigizwe n'ibiki? iri banga ririmo kuza kwa Kristo, nk'uko Kristo yagiye araza muri buri gihe kuri buri gihe, akaza mu mumarayika ntumwa wo muri buri gihe. Kristo yaragiye mu buryo bwa mpwemu yera agaragaye, kandi Pawulo yaravuze ati si jye nkiriho, ni Kristo ari muri jewe. hanyuma Kristo amaze kugaragarira mu gihe cya mbere aho yari aragendera ishengero ryiwe, aho yaje mu nyuma yaje he? yaje mu gihe cya kabiri muri Irene, gutyo muri buri gihe yaraje muri buri mumarayika ntumwa wo muri buri gihe, kandi aho yagaragaye nk'umwangazi w'intama w'Imana muri buri gihe, kandi byongeye yagaragaye nk'umuherezi mukuru. ariko ubu naho rero murabona ingene yahamagaye abatoranijwe biwe muri buri gihe. ariko mu nyuma hamaze guhera ibi bihe ndwi, mbega Kristo aza gute ku ishengero ryiwe mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka? aza mu buryo bwa mpwemu yera, yihishije, agaragariye mu mumarayika ntumwa wiwe, agaragariye mu mumarayika ntumwa wo mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka n'ikiringo kinini cy'ubwami. Kristo aza ku nshuro ya mbere aje mu muvugishwa n'Imana w'ikiringo kinini, kuko mu bandi bamarayika ntumwa abo yajemwo mu bihe ndwi, abo zari intumwa z'ibihe bito bito. ni ukuvuga yuko kuzoba ari ukugaragara kwa Yesu Kristo mu buryo bwa mpwemu yera, ukugaragara gukomeye cyane, ukugaragara ubwoko bw'ibiremwa abantu batari bwigere bamenya cyangwa babona. kandi uku kugaragara kwa Kristo agaragariye mu ishengero ryiwe guhwana n'umunsi w'iherezo, ni ukuvuga guhwana n'ikimpumbi kigira indwi, kandi guhwana n'igihe cy'ubuye rikomeza imfuruka. mu gihe cy'urukundo rw'Imana niho cya kibazo cyabazwa Petero ati urankunda, niho cyisubiramo ku bakozi b'Imana bose no ku bana bose b'abahungu n'abakobwa b'Imana. ni igihe aho ibwina mu mitima yacu dutegerezwa kumenya, kandi tukemera bivuye ibwina mu mitima yacu, tukavuga tukishyura ko
dukunda Kristo urukundo rw'Imana, atari ukuvuga gusa umuntu ati ndagukunda bisanzwe, ahubwo ati ndagukunda n'urukundo rw'Imana, ni ukuvuga bivuye ibwina mu bugingo bwanyu. Ibyo ni ibintu biba hagati yanyu na Kristo, ukumva urwo rukundo rw'Imana kure ibwina mu bugingo bwawe. Rero murabona igihe Petero yishura gutyo, Yesu yaciye amubarira ati nkurikira, kandi nawe kurikira Kristo iminsi yose y'ubuzima bwawe, namba ntiwigere utandukana nawe mu mwanya n'umwe w'ubuzima bwawe. Wewe ntuzotandukana nawe kuko wewe umukunda bivuye ibwina mu bugingo bwawe, ukaba umukunda urukundo rwa kimana. Ni ukuvuga wewe uramukunda urukundo agape, ntumukunda urukundo filos, ahubwo mumukunda urukundo agape. Ibyo twobivuga muri ya majambo yo ngaha iwacu, hariho ayo majambo abiri. Iyo tuvuze tuti ndagukunda cyangwa ndagushaka, kuri twebwe bisigura ugukunda umuntu bikomeye cyane. Ariko iyo tuvuze tuti ndagushaka gusa, biba ari bisanzwe. Nizeye ko ibyo bimeze gutyo mu bihugu byose byo muri Amerika Latine. Rero iyo tuvuze tuti ndakunda Kristo, aho ni ukumukunda urukundo rwa kimana, tukamukunda n'ubugingo bwacu bwose. Mbega mwoba muzi aho ruri naho ruva urwo rukundo rwa kimana? Ruva mu bugingo bw'umuntu. Ugushaka cyangwa urukundo rusanzwe, urukundo filos, urwo ruva mu mpwemu y'umuntu. Ariko urukundo rwa kimana rwo, urukundo agape, ni urukundo rwimbitse cyane, ruva imbere mu bwina, rugakwira mu mpwemu no mu buzima bwacu bwose, muri twebwe twese. Urwo rukundo nibwo Yesu Kristo yifuza ko tumukunda. Nimwumve yemwe Bisirayeli, uhoraho Imana yacu niwe uhoraho wenyine, kandi mukundishe uhoraho Imana yanyu ubugingo bwanyu bwose. Murabona, atari gutangurira mu bwenge mu mutwe gusa, oya, atari gutanguza ingufu zose gusa, ahubwo uhereye mu bugingo bwawe, rukava imbere mu muntu, rutera rugaragarira hanze, kugira ngo urwo rukundo rw'Imana rube urutangurira imbere mu bugingo, hanyuma ruje mu mpwemu. Gutyo rero dukunde Kristo mu mpwemu, tumukundishije impwemu, tumukunze urukundo rwa kimana, ndetse tumukundishe n'ingufu zacu zose z'umubiri wacu ufadika. Ni ukuvuga tumukunde mu bugingo, mu mpwemu no mu mubiri. Dukunde Kristo, tumukunde urukundo rw'Imana. Rero murabona ko ibi bishyitswa mu mwuzuro mu gihe cy'urukundo rw'Imana, aricyo gihe cy'ibuye rikomeza imfuruka. Kandi aha byongeye niho Kristo ashikiriza rya yerekwa ryo ku musozi wo guhindurirwako. Kuko mu kuza kwa Kristo ajye mu buryo bwa mpwemu yera, ajye ku ishengero ry'iwe muri buri gihe. Yaje biciye mu mumarayika ntumwa wo muri buri gihe. Ubu naho ku munsi w'iherezo, ukuza kwa Kristo mu buryo bwa mpwemu yera ajye mu gihe cy'ibuye rikomeza imfuruka, aza biciye mu mumarayika ntumwa wiwe, aho we yari kuzoba agaragaye. Kristo agaragaye nk'intama yo mu muryango wa Yuda, nk'umwami w'abami n'uganza abaganza mu gikorwa cyo kwisubiza ibyiwe. Kandi byongeye Kristo agaragaye nk'umucamanza w'isi yose. Kandi aho Kristo azoba ariko arashyitsa ibintu byose byashyikirijwe ku musozi wo guhindurirwako, kugira ngo habe kuragwa mu mwuzuro uguhindwa kw'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana, kandi kugira ngo habe no kuragwa mu mwuzuro k'ubukozi n'intumwa y'igihe cy'ibuye rikomeza imfuruka. Kuko yaba intumwa
bwaba n'ubukozi nabwo buzoba buri muri iyo ntumwa, ndetse n'abatoranijwe bo muri iki gihe bazoragwa mu mwuzuro bahindurwe kuri uyu munsi w'iherezo. Ivyo vyarashushandirijwe hariya ku musozi wo guhindurirwako. Rero mu rutonde rwo kuragwa mu mwuzuro kugira ngo habe izuka ry'abapfiriye muri Kristo no guhindurwa kwa twebwe bariho turi bazima, turabona ko hazoba ari mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka. Hazoba hari Yesu, Mose na Eliya. Ubukozi bwabo buzoba bugaragariye mu mumarayika w'umwami Yesu Kristo. Mu kuza kwa Yesu Kristo ajya mu buryo bwa mpwemu yera mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka no mu kiringo kinini cy'ubwami, ajya hagati mu ishengero ry'iwe ryo mu banyamahanga, ajya biciye mu mumarayika ntumwa wiwe mu kibanza k'ubutaka bwa Amerika Latine na Karayibe, aho mu kuza kwiwe Yesu Kristo mu buryo bwa mpwemu yera aje biciye mu mumarayika ntumwa wiwe, aho aratuvugisha akoresheje ijwi rirenga ry'inzamba, akatumenyesha ibi bintu byose bitegerezwa kuba vuba. Icyo nicyo gituma isezerano ryo mu byahishuriwe Yohana ikigabane cya 4 umurongo wa mbere ahatubwira hati duga uze hano. Ni mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka, ati duga uze hano nkwereke ibikwiye kuzobaho hanyuma y'ivyo. Ni ukuvuga ibintu biba inyuma y'ivyamaze kubera mu bihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga. Murabona ko iri jwi riduhamagarira kuduga ni ijwi rya Kristo, ni iri jwi ry'inzamba. Rero murabona ingene ngaha mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka ingene ariho habonekera ubukozi bwa Kristo bugaragaye biciye mu mumarayika ntumwa wiwe, kandi biciye mu mumarayika ntumwa wiwe uko ni ku ishengero rironka ubumenyi bw'ibi bintu byose bitegerezwa kuba vuba. Byahishuriwe Yohana 22 umurongo wa 6 haravuga hati arambarira ati aya majambo nayo kwizegwa nayo kuri, kandi umwami niyo Mana igera impwemu z'abavugishwa nayo, yatumye umumarayika wiwe kwereka abagurano biwe ibigira bibeho vuba. Mbega bigaragariza hehe? Ni hehe bihishurira? Ni mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka. Ibintu byose bitegerezwa kuba vuba. Ivyo vyaravugishijwe, vyaravuzwe ko bishikirizwa ku munsi w'iherezo. Kandi Yesu Kristo mu buryo bwa mpwemu yera biciye mu mumarayika ntumwa wiwe, Yesu Kristo ni wavugisha ishengero ryiwe akaribwira ibi bintu byose, kuko Kristo ashyira mu kanwa k'umumarayika ntumwa wiwe, ahashyira amajambo yiwe. Kandi iyi ntumwa ivuze ayo abara amajambo ya Yesu Kristo yashyizwe mu kanwa k'iyi ntumwa. Kandi icyo nicyo gituma ibintu Kristo yasezeranye ko amenyesha ishengero ryiwe ku munsi w'iherezo tuvyumva biriko biramenyekanishwa bivugwa n'umumarayika w'umwami Yesu Kristo. Iri ni banga ryo kuza kwa Kristo mu buryo bwa mpwemu yera ajya mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka n'ikiringo kinini cy'ubwami ku munsi w'iherezo mu kimpumbi cy'indwi. Ariko aratuvugisha akoresheje ijwi rirenga ry'inzamba, ariyo nzamba y'ubutumwa bwiza bw'ubwami. Kandi ariko aratumenyesha ibanga ryo kuza kwiwe aje ku ihanga ryiwe ku bantu biwe mu gihe cy'ubuye rikomeza imfuruka, aje biciye mu mumarayika ntumwa wiwe. Kandi gutyo rero ariko araduhishurira ibanga ryo kuza kwa Kristo azaranye n'abamarayika biwe, aho ubukozi bwa Mose, ubwa Eliya n'ubukozi bwa Yesu aho bwari kuzoba bugaragariye mu mumarayika w'umwami Yesu Kristo. Gutyo rero twari kuzoba dufise turonse ugushitswa kwa rya yerekwa ryo ku musozi wo guhindurirwako. Twari kuzoba dufise Yesu mu maso yiwe haka nk'izuba. Mu maso yiwe nk'izuba hashushanya Kristo nk'umwami. Nukuvuga ko ivyo ari bigereranyo, ibishushanyo bigereranyo kuza kwa Kristo aje nk'umwami w'abami n'ubuganza baganza, kuko izuba ni umwami w'izindi nyenyeri. Kandi abubaha izina ryanje izuba ry'ubugororotsi rizobarasira rifise ugukiza mu mababa yaryo, ni ukuvuga agakiza. Nukuza kwa Kristo mu buryo bwa mpwemu yera
aje nk'umwami w'abami n'ubuganza baganza, ajye mu ishengero ryiwe mu gihe cy'ibuye rikomeza imfuruka, kandi ariko arakayanganira ngaho nk'izuba rirashe. Kandi nimba aza nk'izuba rirashe, uko iminsi rero igenda irahera, amayinga, amezi cyangwa imyaka, agenda aratanga umuco mwinshi. Ibyo rero nibyo byari kuzoba biriko birabera mu gihe cy'ibuye rikomeza imfuruka. Uko igihe kigenda kirahera, twari kuzorushiriza kugenda turaronka umuco mwinshi uri kuva kuri Kristo mu kuza kwiwe, aje ku ishengero ryiwe mu gihe cy'ibuye rikomeza imfuruka n'ikiringo kinini cy'ubwami. Kristo aje nk'umwami w'abami n'ubuganza baganza, aje mu buryo bwa mpwemu yera, kandi ariko arigaragaza biciye mu mumarayika ntumwa wiwe. Yohana umwigishwa yaragerageje, yarashatse gusenga uwo mumarayika, ariko we ntiyabimwemereye, kuko umumarayika si umwami Yesu Kristo. Ariko muri uwo mumarayika hazoba hari Yesu Kristo mu buryo bwa mpwemu yera. Kristo ahari nk'intare yo mu muryango wa Yuda, nk'umwami w'abami n'ubuganza baganza, kandi ahari nk'umucamanza w'isi yose, kuko uwo niwe ntebe muntu ya Yesu Kristo mu buryo bwa mpwemu yera. Kristo aje ku munsi w'iherezo mu ishengero ryiwe. Rero turabona ingene biciye mu ico gitwikirizo cy'umubiri yari kuzoba ariko aratumenyesha ibi bintu byose bitegerezwa kubera kuri uyu munsi w'iherezo. Aho rero Yesu Kristo umwana w'umuntu yari kuzoba hafise n'abamarayika biwe nabo, aribwo bukozi bwa Mose ku ncuro igira kabiri, ubu n'ubukozi bwa Eliya ku ncuro igira gatanu. Buri gihe uko Imana iba yarasezeranye kurungika bundi bushasha umuvugishwa Imana yigeze kurungika muri kahise akaba yaragiye, iyo haje gushyitswa ku iryo sezerano, buri gihe kuba ari kuza k'ubukozi bwari buri muri wa muvugishwa, ubwo bukozi buje buri mu wundi muvugishwa. Rero turabonye ibanga ryo kuza kwa Kristo mu buryo bwa mpwemu yera, aje ku ishengero ryiwe mu gihe cy'ibuye rikomeza imfuruka no mu kiringo kinini cy'ubwami, aje biciye mu mumarayika ntumwa wiwe, aje ari mu mumarayika ntumwa wiwe, kandi ariko aragaragaza ubukozi bwa Yesu ku ncuro igira kabiri, ubukozi bwa Mose ku ncuro igira kabiri, hamwe n'ubukozi bwa Eliya ku ncuro igira gatanu. Iryo ni rya yerekwa ryo ku musozi wo guhindurirwako, ririko rirashyikirizwa ku musozi w'Imana mu ishengero ry'umwami Yesu Kristo. Uriya musozi wa hariya washushanya ishengero ry'umwami Yesu Kristo, kandi bari mu gice cyo hejuru cyo kuri uwo musozi. Ibyo byashushanya ugushyitswa ko kuza kwa Yesu Kristo mu buryo bwa mpwemu yera, hamwe n'ubukozi bwa Mose, ubwa Eliya n'ubwa Yesu, buriko buragaragarira mu gihe cy'ibuye rikomeza imfuruka, aricyo gihe cyo hejuru, igihe cyo hejuru cyane mu ishengero ry'umwami Yesu Kristo, aho Kristo ariko arahagaragarira n'ubwo bukozi, azananye n'ubukozi bwa Mose na Eliya, azananye n'abamarayika biwe. Yesu Kristo mu buryo bwa mpwemu yera ariko arigaragariza mu mumarayika ntumwa wiwe, kandi mu mumarayika wiwe ariko arahagaragariza ubukozi bwa Mose ku ncuro igira kabiri, ubukozi bwa Eliya ku ncuro igira gatanu, hamwe n'ubukozi bwa Yesu ku ncuro igira kabiri. Rero turashobora kubona, turabonye ibanga ryo kuza k'umwana w'umuntu azananye n'abamarayika biwe. Turabonye ibanga ryerekaniwe ku musozi wo guhindurirwako, ibanga ryo kuza k'ubwami bw'Imana ku munsi w'iherezo. Kandi ibi byose bibera mu mubiri w'ibanga w'umwami Yesu Kristo. Iri ni ibanga ryo gushyitswa k'urutonde rushyitswa kugira ngo haheze habe izuka ku bapfiriye muri Kristo, kandi kugira ngo habe no guhindurwa kuri twebwe abakiriho turi bazima, kugira ngo turagwe mu mwuzuro, duhindurwe twebwe turagwe nk'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana.
nk'uko tubona ko ukuragwa mu mwuzuro kwa Kristo kwabereye hariya ku musozi wo guhindurirwa ko byabaye nk'ishusho n'urugero nk'ikigereranyo cy'ukuragwa mu mwuzuro kw'abatoranijwe b'Imana bari ku musozi w'Imana, ni ukuvuga bari mu mubiri w'ibanga wa Kristo mu gice cyo hejuru, aricyo gihe cy'ibuye rikomeza imfuruka. Turabonye banga ryo gushyitswa k'urutonde rw'izuka, urutonde rwitezwe. Ugushyitswa k'urwo rutonde kwitezwe n'abazohindurwa, abazohindurwa ku munsi w'iherezo bari kuzoba bariko barabona ukuza kwa Kristo aje mu buryo bwa mpwemu yera, yihishije kandi yihishuye biciye mu mumarayika n'umwe wiwe, kandi bari kuzoba bariko barabona ubukozi bwa Mose ku ncuro igira kabiri, ubukozi bwa Eliya ku ncuro igira gatanu, n'ubukozi bwa Yesu ku ncuro igira kabiri. Ubwo bukozi buriko buragaragazwa na Kristo mu buryo bwa mpwemu yera, ubwo bukozi Kristo abugaragaza biciye mu mumarayika n'umwe wiwe. Kuko Imana ntiyigera igira abavugishwa babiri bakuru mu mwanya umwe, mu gihe kimwe, canke mu kiringo kinini kimwe. Ikidashoboka cyo ni uko Imana yogira abavugishwa batatu bakuru. Rero turabona ko Imana egoma irashobora kugira ku isi abavugishwa babiri icyarimwe, ariko umwe aba ari uwo mu gihe kimwe, uwundi nawe akaba ari uwo mu kindi gihe. Ni nko mu byabaye kuri Yohana Umubatizi na Yesu. Bose bari bari ngaho integuza n'uwateguriwe inzira, ariko Yohana yari uwo mu byagezwe, yari uwo mu kiringo cy'ibyagezwe, yari n'uwo mu gihe cy'indwi cy'ishengero ry'Abaheburayo mu gihe cy'ibyagezwe. Yesu nawe yari uwo mu gihe cy'ibuye rikomeza imfuruka, kandi yari uwo mu kiringo kinini gishasha, ikiringo kinini cy'ubuntu. Murabona rero Yohana yaravuze ati, uwo akwiye gukuzwa nanje nkagirwa muto. Uko niko yanavuze n'integuza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo, ati nta bavugishwa n'Imana bazoba ngaha ari babiri icyarimwe. Niyo biza kugenda gutyo bikaba gutyo, iyo baza kuberaho icyarimwe integuza n'uwateguriwe inzira. Mbega mwene Data Branham yabivuze ku iki? Yavuze ati uwo uwateguriwe inzira akwiye gukuzwa nanjye nkagirwa muto. Rero murabona ingene integuza yagiye, kandi hari gusigara gusa ubukozi bw'uwateguriwe inzira bwo ku munsi w'erezo, kugira ngo munsi y'ubukozi bw'uwateguriwe inzira Yesu Kristo aheze ashyitse amasezerano yose ahwanye n'umunsi w'iherezo, kandi ahindurire ukuri agaragarize mu ishengero ry'iwe ryayerekwa ryabera ku musozi wo guhindurirwa ko. Gutyo rero hashyitswe urutonde rwo kuza k'ubwami bw'Imana ku munsi w'iherezo mu kimpumbi cy'indwi, kugira ngo habe intangamarara y'inganji y'imyaka 1000, kugira ngo habe intangamarara y'ikimpumbi cy'ubwiza. Ni ukuvuga yuko ibyo byose bihwana n'ikimpumbi kigira indwi, kandi mu bukozi bwa Kristo akora biciye mu mumarayika n'umwe wiwe ku munsi w'iherezo, ariko aragaragaza ubwo bukozi Kristo, harakugwa intangamarara y'ikimpumbi n'intangamarara y'inganji y'ubwiza y'imyaka 1000 y'umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo. Kandi ihanga abantu bazohindurwa bakanazamurwa baraheza bagategurwa. Kuri jewe yari amahirwe akomeye cyane kuba nari kumwe namwe ndiko ndabashingira intahe y'ibanga ryo gushyitswa k'urutonde rw'izuka rwitezwe n'abazohindurwa. Imana ibahe umugisha, Imana ibarinde bazigame. Ndabashimiye cyane kuba mwanteze amatwi mubikunze, kandi mwese mugire canke mubandanye mugira umunsi wuzuyemo imigisha y'umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo kuri uyu munsi w'iherezo. Kandi vuba twese duhindurwe, tuzamugwe, kuko turiko turabona iki? Turiko turabona urutonde rwo kuza k'ubwami bw'Imana, turiko turabona urutonde rw'izuka ry'abapfiriye muri Kristo, kugira ngo habe no guhindurwa kwa twebwe bakiriho turi bazima. Imana ibahezagire kandi bazigame.
turasubira mu gikorane gikurikira ku baza kuba bari bahari. Haza kuba ari isaha 12 zo ku mugoroba. Kiza kuba ari igikorane cy'abantu bose muri rusangi. Icyo gikorane kizoba kirimo ikigwa cyitwa ngo ibanga ry'ibimenyetso ku ijuru bihishura umwami Yesu Kristo ku munsi w'iherezo. Ibyo bihwanye n'ibyatangajwe mu kimenyesha makuru. Rero tuza kuba turiko turavuga kuri icyo kigwa mu gikorane cy'isaha 12 zo ku mugoroba. N'ibindi bikorane byo ngaha, hariho igikorane cy'abafashanya n'abakozi b'Imana saa 10. Isaha 8 zo ku muhingamo naho hari igikorane cyo gufungura. Rero icyo gikorane kiza kuba ku bantu bagenewe kuba bari ngaho mw'ivyo bikorane bibiri, kimwe saa 8, ikindi nacyo saa 10 zo ku muhingamo. Icyo gikorane cyo gufungura cya saa 8, icyo ni gikorane aho tuzaza kuba turiko turavuga ubutumwa twigisha. Tuza kuba turiko turafungura twigaburira kugira ngo isaha 10 duce tubandanya tuvuga, ndetse n'isaha 12 nazo. No kuvuga ko tuza gukora icyo gikorane cyo gufungura kugira ngo hanyuma duce dukora ibindi bikorane bibiri, aho tuza kuba dufise ingufu zikwiye kugira ngo tuzikoreshe mu ivyo bikorane bibiri bikurikira. Icyo gikorane cyo gufungura benshi muri mwebwe muza kugikorera he? Mu ngo zanyu. Natwe tuza kugikorera mu kibanza kiza kuba cyateguwe. Ntituzi abantu baza kuba bahari uko bangana mu icyo gikorane cyo gufungura, ariko ni nk'itegeko. Twese dutegerezwa kuza gukora icyo gikorane, bamwe bagikorere mu ngo zabo, abandi mu bindi bibanza bitandukanye. Kuko icyo gikorane iminsi yose twebwe turagikora nk'inshuro imwe cyangwa zibiri cyangwa zitatu. Bamwe baranagikora n'inshuro 4 gikorane cyo gufungura. Bamwe bo bakanarenza ko n'imbere yo kuryama naho nyene bakajya akantu, naho kuba ari uguhekenya kamwa na gatoya basi. Abandi nabo hari igihe babura itiro iyo batanyoye n'agakawa na gakeya. Abo nabo basanzwe bamenyereye kafe. Abo batabimenyereye bo banyoye kafe na ntoya baca babura itiro, ntibashobore kuruhuka kugira ngo ku munsi ukurikira baje gukora. Ariko hariho abandi bobo babura itiro iyo batanyoye agakafe na gakeya. Imana ibandanye kubahezagira mwese, Imana ibarinde. Kandi kuri abo bose baza kuba bari mu gikorane cy'isaha 12 zo ku mugoroba, turaza kubonana Imana ibishatse. Kandi mu nsengere kugira ngo Imana impe ibijyanye n'iki kigwa, impe ibyo byose ishaka ko novuga, kandi Imana itwemerere kuvyumva mu buryo buciye bugufi bwiyoroheje, kugira ngo n'abana bato nabo bashobore kubitahura. Ni byiza, Imana ibandanye kubahezagira, Imana ibarinde bazigame hamwe natwe bundi bushasha. Mbega ninde? Ni Guillermo cyangwa ni Luis? Bampinduriye izina kuko bahinduye umuntu, ariko nabavukana. Nivyo, nabavukana. Rero ni byiza, reka twakire Louis kugira ngo abandanye. Imana guhezagire Louis, kandi Imana ihezagire n'umwe wese wo muri mwebwe. Murakoze cyane.